kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus Bapa dame si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Ope lenga sibenaken kebaktinta, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari enda, erkite-kiteken iberekenNdu denga waktu, kesehatan, bage pe kesempaten man kami kerina anakNdu si enggo pulung i rumah pertotonNdu enda. Tuhan, i bas jam kentisik enda ate kami ibenaken kami kebaktin minggu kami. Mari Tuhan hadir Kam i bas perjumpan kami enda, gelah tuhu-tuhu Tuhan i bas acara kebaktin enda banci erdalan kerina alu mehuli. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna kerina si muat bagin i bas wari Minggu enda i bas ibadah kami enda, Tuhan. E me kap song leader, organis, bage pe perangkaten si pake kami, pertua diaken, bage pe pendeta ras liturgis i bas wari si sendah si enggo ersikap kami kerina. Bapa si ni Surga, Kam si ngaturkenca kerina ibadah enda maka banci erdalan kerina alu mehuli. Bapa, khusus kami ertoto i jenda kerna serayanNdu liturgis kami, pertua si mimpin acara kebaktin kami i bas minggu enda. Kam, Tuhan, si masu-masu ia i bas kerina persikapenna, gelahna acara kebaktin enda pe banci erdalan alu mehuli. Bage pe kerna serayanNdu pendeta kami si nehken kataNdu man kami kerina. Pasu-pasu Tuhan i bas persikapenna, gelah alu bage Bapa tangkas ras mehuli kerina kerna kataNdu si ipesehkenna pe man kami, janah pe kami banci makeken kerna kataNdu e i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami sentudu ras peratenNdu. Bujur Bapa, terpuji Kam i bas ibadah kami enda, endesken kami kerina ku bas tanNdu si badia. Erkiteken Kristus Yesus Tuhan pematang kegeluhen kami, kami enggo ertoto ras ngataken bujur. Amin. Syalom, selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina, seh i bas paksa enda, maka lenga kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehina kita kerina ras mari tetap siikutken protokol kesehaten, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat i rumah nari. Jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinen i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebediaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe ngejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage ngadep ku Ia alu pusuh si ersikap, guna ngidah kiniulin Dibata. ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Berita kerna perbahanen Dibata. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap. Kiniulinan Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal rasa lalap. Puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal rasa lalap. Puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal rasa lalap. Puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata arah ende-endenta. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas dosanta enggo ialemiNa alu ras kita rende muji Tuhan. Gundari seh kita i bas pengogen Kata Dibata, iogeken kami si tersurat i bas Ketangkasen 15 ayat 1 seh 4. Malekat ras ukumen si perpudina. Kenca bage kuidah ka sada tanda si mbelin dingen si erbahanca ate mamang i langit. Lit pitu malekat maba pitu mara, e me mara si pendungi. Sebab enda me tanda pernembeh ate Dibata si perpudina. Jenari lit kuidah tempa-tempa bagi lawit kaca si enggo ras api. Kuidah pe kalak si enggo menang ngelawan rubia-rubia ras gana-ganana e, bage pe menang ngelawan kalak si gelarna itandai alu numbur. Kalak si enggo menang enda tedis i tepi lawit kaca e, janah njemak kulcapi si enggo ibereken Dibata man bana. Iendekenna ende-enden Musa suruh-suruhen Dibata e, dingen ende-enden Anak Biri-biri nina, "O Tuhan si Mada Kuasa, seh kal belinna perbahanenNdu si erbahanca ate mamang. O Raja kerina bangsa, seh kal bujurna perbahanenNdu, seh kal payona pendalankenNdu. Ise kin la erkemalangen man baNdu, o Tuhan? Ise kin la nggit muji gelarNdu? Kam kap ngenca si badia. Reh me kerina bangsa-bangsa nembah i lebe-lebeNdu, sebab kerina ia enggo ngidah perbahanenNdu si bujur." Sibarem pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si tetap encidahken keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami keleng ateNdu tetap iberekenNdu man kami. Janah keleng ateNdu e me si enggo mpeatanken kami, lako banci kami ngikuti kebaktin i bas wari Minggu sendah enda. Tek kami, Tuhan, i bas paksa enda pe, KesahNdu si Badia erdahin erkuasa, khususna pe i bas kami ndengkehken kerna kataNdu. Pengarapen kami gelah KesahNdu si Badia e lah Bapa, si tuhu-tuhu mpeangkaken kerna kebenaren kataNdu, gelah rengasupna kami ngangkaisa janah rengasupna pe kami lako ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap begiken kataNdu. Reh kami man baNdu i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas minggu sendah enda, ibuat i bas Masmur 150 ayat 1 seh ku bas ayat 6, i jenda iogeken kami Kata Dibata nina bagenda, "Pujilah Tuhan! Pujilah Tuhan! Pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia! Pujilah kuasaNa i Surga! Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa! Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna! Pujilah Ia alu ngembus terompet! Pujilah Ia alu suling ras tanduk! Pujilah Ia alu malu gendang dingen landek! Pujilah Ia alu kulcapi iher ngembus sarune! Pujilah Ia alu penganak! Pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo! Pujilah Tuhan kerina si erkesah! Pujilah Tuhan!" Seh jenda saja. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Kantate, si ertina rendelah. Tema si seh man banta kerina si erkesah muji Dibata. Kerina si erkesah muji Dibata. Perpulungen Tuhan, sendalanen ras muji Dibata, lit sada buku karangen Rick Warren, alu judulna Hidup yang Digerakkan oleh Tujuan, ngatakensa nina bagenda, "Tuhan jadiken kerina si nasa lit labo bage-bage saja. Tuhan jadiken kerina si nasa lit labo secara kebetulan, tapi lit tujun Tuhan guna njadiken kerinana termasuk manusia. Kai tujun Tuhan jadiken kerinana e? E me guna mpermuliaken gelarNa." Guna mpermuliaken Dibata e si enggo njadiken ia. Berarti arah pernyataan enda ncidahken man banta maka salah sada si tuhuna hakikat manusia sebagai ciptaan, e me mpermuliaken Dibata ntah pe muji Dibata. Perpulungen Tuhan, adi siperdiateken Kata Dibata si jadi khotbahta i bas wari Minggu enda, si ibuat ndai i bas Masmur 150. Jadi ngerana kita kerna kitab Masmur i bas Pustaka Si Badia, enda me kitab si melalana kal pasalna ntah pe binduna, banci kataken maka 150. Janah i bas wari sendah enda, bagin terakhir, pasal terakhir enda me si jadi oratenta, e me pasal 150. Jadi, i bas Masmur 150 enda, pemasmur i jenda ngajuk ras ngelumbaken kerina kalak gelahna min banci muji Tuhan. Mungkin penungkunen, engkai maka harus kita muji Tuhan? Kai kin si enggo ilakoken Tuhan e? Uga caranta muji Tuhan? Katawari kita muji Tuhan? Jadi, arah Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari sendah enda, ipertegas mulihken man banta. Kai kin si tuhuna dasarna, maka kita pe sebagai kalak Kristen harus muji Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari siperdiateken sada persada, engkai kin makana kita harus muji Tuhan. Kita harus muji Tuhan arah pengalaman pemasmur, arah penggejapen pemasmur, arah nanam si enggo datken pemasmur, maka Dibata e tuhu-tuhu perbahanenna mbisa. KemulianNa si meganjangna, Janah adi kin siperdiateken pe i jenda, maka luar biasa kepeken perbahanen Tuhan, khususna mulai kin i bas nini-ninina bangsa Israel nari, seh pe ku bas tengah-tengah kegeluhenna, mbelin kal perbahanen Dibata e igejapkenna i bas kegeluhenna. Jadi erkiteken penggejapen enda me, nanam si enggo idatkenna enda me si erbahanca maka ia muji Dibata. Janah la terjeng ia ngenca, ilumpakenna, iajukna kerina kalak guna banci min muji Dibata. Jadi, perpulungen Tuhan, arah kitab Pemasmur enda situhuna, secara khusus i jenda pemasmur enda ngidah maka jelas kal itandaina ise Dibata e, ras jelas ka kal itandaina ise ia. Arah penandai enda me, adi bagi rusur si begi, pengenalan kita terhadap seseorang sangat menentukan sikap kita. Pengenalan kita terhadap seseorang sangat menentukan sikap kita. Pemasmur i jenda itandaina ise ia, itandaina ise Dibata. Jadi la lit alasen situhuna igejapken pemasmur adi la kin ia muji Dibata. Jadi sekali nari itegasken kami, pengenalan kita terhadap diri kita dan terhadap orang lain sangat menentukan sikap kita. Adi rusur, tapi kami mungkin orang tua si bas kuta, mungkin i bas kota pe tetap denga nge enda rusur kita erbelas nandangi anak-anakta. Tandailah ise kita, nakku. Tandailah bandu, nakku. Sabap i bas paksa kita nandai dirinta, la kita sembarangen i bas menentuken sikap kita. Jadi sidah i jenda, enda me salah sada dasar, enda me salah sada palas si erbahanca pemasmur tuhu-tuhu muji Dibata ras ilumpakenna kerna muji Dibata e nandangi kerina kalak. Jadi adi siperdiateken pe i bas si terusna, i ja kin inganna guna muji Tuhan? I ja kin inganna guna muji Dibata? Memang harus sisadari maka situhuna biak Dibata e, e me omnipresent. Artina Dibata e, kuasana e tidak dibatasi oleh apapun. Di mana saja Tuhan itu ada, kapan saja Tuhan itu ada. Tapi i bas konteks enda, salah sada ingan si ilumbaken pemasmur guna muji Tuhan e me i bas rumahna si badia. I bas rumahna si badia. Jadi enda situhuna banci sifokusken rumahna si badia dalam arti i bas rumah pertoton. Rumah pertoton, salah sada ingan si banci kataken memang perlu kita encidahken kita muji Tuhan e, e me i bas rumah Tuhan, i bas rumah pertoton. Pemahamen bangsa Israel, rumah pertoton e me lambang kehadiren Dibata. Lambang kehadiren Dibata, i je Dibata e hadir, i bas paksa Dibata e hadir, manusia jemaat e merespon kehadiren Dibata e. Rumahna si badia, rumah pertoton e berarti labo maka surga e ngenca badia, tapi rumah pertoton e pe e badia. Harus badia sebab bagi si eteh. Maka nina Dibata, "Badialah kam, sebab Aku pe Tuhan Dibatandu badia." Rumah Tuhan e pe badia, berarti kita pe si reh ku bas rumah pertoton e, si reh ku bas rumah Tuhan e pe, maka i je pe harus tuhu-tuhu berjuang kita guna nggeluhken kegeluhenta bagi si isura-suraken Dibata. Jadi adi sigargari pe tole nari i jenda maka engkai maka bage ikataken pemasmur? Engkai maka ilumbaken pemasmur kal kerna muji Dibata ras adi i bas ayat si terakhir ikataken, "Kerina si erkesah, pujilah Tuhan. Kerina si erkesah, pujilah Tuhan." Adi mbages si ukuri, maka adi kerina si erkesah berarti makhluk hidup. Adi makhluk hidup berarti lit batas geluhta. La kita kekal, tapi kegeluhen enda sementara ngenca. Kegeluhen manusia enda la kekal, lit limitna. E maka situhuna i jenda pemasmur tuhu-tuhu ngelumbakensa, i bas paksa ibere Tuhan denga kesempaten man banta guna nggeluh i bas tengah-tengah doni enda, marilah sipuji Tuhan. Sebab lit kari paksana lanai kita banci muji Tuhan. Adi enggo Dibata ndilo kita, "Mari nakku, ras kita," nina, Lawes kita nadingken doni enda, kupuji ateku Tuhan ndai ningen pe lanai bo banci. E maka, arah bahanta enda pe ipersingeti man banta selagi masih ada waktu. Mari, radu ras kita kerina muji Tuhan. Radu ras kita kerina empenangkih ende-enden pujinta man Tuhan. Jadi, ulanai min lit kata tertaren-taren, pagi, sempat nge, timai lebe, lanai bage. Tapi bas wari sendah enda, sekarang saatnya, ini saatnya aku akan memuji Tuhan. Selagi Tuhan masih memberi kesempatan man bangku guna nggeluh i bas doni enda, kupergunaken e kerina guna muji Tuhan. Jadi, uga carana muji Tuhan? Uga carana kita muji Tuhan? I bas bahan khotbahta enda ituriken pemasmur, "Marilah sipuji Tuhan alu ngembus terompet, alu suling ras tanduk, alu malu gendang dingen landek, alu kulcapi dingen ngembus sarune, alu penganak ras gung si erbolo-bolo." Ertina, alu kerina alat musik si lit, mari sipuji Tuhan. Ras alat musik e, suara alat musik e pe situhuna, la terjeng e ngenca muji Tuhan, tapi ikut dengan gerakan yang datangnya dari dalam hati kita, mahan bana lit musik, banci jenda kin pe terpengaruh kita, adi kin tuhu-tuhu sijiwai ikut kita i bas alunen musik e. Jadi, memang adi sigargari i bas tradisi bangsa Israel, katawari kin enda kerina ipergunaken e. Kerina alat-alat musik e ipergunaken, katawari kin e. La terjeng alat musik, ras geraken e kerina, ras landek-landek e kerina, katawari kin ipake. Tradisi Israel encidahkensa maka kepeken enda ipergunaken i bas paksa ngalo-ngalo sekalak penguasa adi reh ku bas sada ingan. Ngalo-ngalo sekalak si punya jabatan adi reh ku bas sada ingan. E maka kerina e imainkan, kerina e ipergunaken dengan suara, dengan musik, dengan tari-tarian, e i bas paksa ngalo-ngalo kalak si kin memang ia punya kuasa atau punya jabatan. E maka i bas bahanta enda pemasmur pe tuhu-tuhu ngejapken ras mengakui maka Dibata e, e me Ia si erkuasa. Ia si mada sinasana. La lit si lebihen asangken Dibata, e maka la lit alasen man pemasmur bage pe man kerina kalak si mbegiken kerna kata enda, gelah marilah radu ras kita kerina empehaga ras empermuliaken Dibata si reh e, e me alu puji-pujian bage pe alu kerina alat-alat musik. Bapa nande turang senina i bas Yesus Kristus. I bas ogenta pe ituriken kerna uga Johanes ngidah kerna situasi tah pe wari pendungi si nandangi reh. I je igambarken Johanes maka i bas paksana Dibata encidahken rawana alu empereh mara. Tapi i bas sisi si deban maka Dibata mbereken nandangi kalak si tuhu-tuhu nggeluh i bas kata Tuhan. IjadikenNa ia jadi kalak pemenang. Sebagai kalak pemenang, iberekenNa pe alat musik guna banci imainken. IberekenNa pe ras pe iajuk i je guna ngendeken ende-enden Musa, si nai situhuna enggo pernah ilakuken Musa, ras adi si nai pe labo maka berarti lanai relevan ras si genduari. Si nai pe banci saja enda jadi sada pengajuk. Ende-enden si nai pe banci saja memotivasi kita untuk terus mengandalkan ras ngejapken uga kuasa Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, adi sinen i bas bahan ogenta enda pe memang teridah uga makana sebagai anak-anak Dibata si enggo nggeluhken kegeluhenna i bas kegeluhen si mbaru secara totalitas, maka harus tetap kita ngataken bujur man Tuhan, bage pe harus tetap kita empenangkih ende-enden pujinta man Tuhan, khususna alu palas kita enggo lebe ngejapken uga belinna keleng ate Dibata e si enggo isehkenNa man banta. Jadi, alu bage man banta kerina perpulungen Tuhan, si jadi tema ndai i bas wari sendah enda, kerina si erkesah muji Dibata. Muji Dibata. Engkai maka kita muji situhuna? Erkiteken ada kekaguman tersendiri i je. Lit perasaan si tuhu-tuhu luar biasa si gejapken uga kita ngidah ras ngenanami kerna belinna keleng ate Dibata. Secara khusus, uga kita enggo iselamatken i bas iketen dosa nari. Kita enggo ibebasken i bas kuasa dosa nari. Kerina enda ilakoken Dibata e erkiteken keleng atena ras ikorbankenna AnakNa Yesus Kristus guna keselamaten kita manusia. Jadi alu enggo mbages kal enda sigejapken, tentu lanai lit alasen man banta selain kerina kita radu ras muji Dibata. Kerina si erkesah muji Dibata, salah sada si erkesah e me kita, kita sebagai manusia. Sigejapken, kita banci bagi si genduari enda, labo ban beluhta. Kita banci bagi si genduari enda, labo erkiteken lit alasen kai pe i bas kita, tapi pelin-pelin erkiteken kuasa Dibata. Penemani Dibata, kiniulin Dibata, perkuah ate Dibata, em si mpaatanken kita guna banci bagi si genduari enda. E maka minggu enda, minggu Kantate, rendelah. Rendelah. Ngerana kita kerna rende, ngerana kita kerna alat musik. Jadi mungkin enda banci jadi sada evaluasi man banta, khususna kita kerina si ngikuti kebaktin i bas wari Minggu sendah enda. Kai nge palasta sedekah enda, makana kita rende? Ntah kin erkiteken sada keharusen saja, ntah kin erkiteken ikut-ikuten saja, ntah kin memang erkiteken sigejapken uga Dibata e enggo nemani ras nampati kita. Uga kita, katawari nge kita nehken ende-enden pujinta sedekah enda man Dibata. I bas paksa kebaktian Minggu saja, i bas paksa kita perpulungen saja, ntah banci kataken setiap saat, setiap waktu sebenarnya hidup kita ini penuh dengan nyanyian pujian. Banci saja rumah, i bas masa-masa pandemi enda, piga kali nge kita rende sada wari? Ertina rende dalam arti lagu-lagu rohani, piga kali nge kita rende? E pe banci kang jadi perenungen man banta i bas paksa genduari enda. Uga nge kita kerna rende enda ndai? Ate-ateta saja siban, banci saja, sebab memang ngerana kerna rende kita kalak Karo mesera kal kapken situhuna ngajarisa, sebab kita terpengaruh dengan rengget. Lit kin pe mejile kin not era si debanna kerina megati, si renggetken rende, cepat kin pe lagu e megati enggo manjar siban. Terkadang adi la kin payo pengendekenta ras la rehna i bas pusuhta nari, makna lagu e banci bene. Tapi adi memang payo lagu meriah, kita bernyanyi dengan sukacita. Adi kin memang lagu e tuhu-tuhu ada penyerahan kita sama Tuhan, berarti i je pe. Tapi sada lebe si perlu jadi catatan man banta, inget, i bas paksa kita rende muji Tuhan e, kuasa Dibata e nyata i bas kita. Maka ula siakap sepele kerna ende-enden. Ras ula tempa-tempa, sebab i bas paksa genduari enda melala kal kap enggo lagu-lagu pujianta. Kita ende-enden GBKP lit 500, me bage lit 500 nomor. Jadi langa ka lagu tambahen ras si debanna kerina, langa ka lagu rohani, lagu rohani pop ras si debanna kerinana. Artina i bas paksa genduari enda ula kal kita khususna sebagai warga GBKP, kita tidak mencintai lagu-lagu GBKP. E pe sada iakap kami, sebab i bas paksa memang kita rende rehna i bas pusuhta nari, bahasa Karo, bahasa kai pe, Tuhan itu hadir. Tuhan itu nyata. Labo maka berarti lagu si deban la perlu iendeken. Tapi ula erkiteken buena lagu-lagu genduari, lagu-lagu GBKP enda terkadang enggo terabaiken. E maka man banta pe kerina, marilah jadi sada penjemba man banta, kuasa ende-enden e nyata. I bas paksa latih gulut ukurta, ada lagu penyerahan diri kepada Tuhan, mari kita nyanyikan. Pasti lit nanamna si dat, lit gegeh si mbaru si dat. I bas paksa meriah ukurta, siendeken lagu sukacita, lagu kesenangen e, e pe meriah siakap. Engkai maka bage ning kami, ada kuasa. Adi sibandingken i bas pengalaman kegeluhen Daud. I bas paksa Saul ikuasai roh jahat. Iembus Daud seruling. Me bage, iembusna serune. Kai i je terjadi? Roh jahat ndai ndarat i bas ia nari. E maka ula kita anggap sepele dengan segala sesuatu. Tuhan bisa bekerja dengan alat-alat musik. Tuhan bisa bekerja dengan puji-pujian. Tuhan bisa bekerja dengan tarian ras si debanna kerinana. Memang adi ngerana kita kerna rende bage pe alat-alat musik, adi awal-awal gereja GBKP situhuna, labo maka alergi ning kami, tapi labo menjemaat kerna alat-alat musik. Gitar saja pe kuakap tahun-tahun 80-an mungkin maka enggo menjemaat. Sebab adi nai kita sangat menginginkan atau merindukan suasana keheningan. Sebab adi alat-alat musik, gendang, gung ras si debanna, lit denga kecenderungen, lit denga je kuasa-kuasa kegelapan. Tapi kemudian, cara pemahaman si bage rupana iubahken. Adi lanai bo e tujunna, engkai maka lang mari sipake alat musik? Jadi tentu, puji Tuhan, genduari enda luar biasa, khususna pe runggun GBKP kilometer 7, melala kal potensi-potensi si sedekah enda enggo icidahkenndu i bas runggun enda. Mari, tetaplah pertahankan, tingkatkan. Jadilah kam tetap ka pe jadi sada kesaksin nandangi kerina kalak si lit i bas sekelewetta. E maka, adi siidah ndai kai nina pemasmur i bas Masmur 150, mari, kerina si erkesah, pujilah Tuhan selagi masih ada kesempatan, ula kal kita tertaren-taren, tapi radu ras kita kerina erlumba-lumba guna muji Tuhan. Gejapkenlah kuasa Tuhan e nyata man banta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu ngingetken kami. Uga kami sebagai anak-anakNdu, uga kami sebagai kalak si enggo iselamatkenNdu, salah sada tanggung jawab kami, salah sada hakikat kami si tuhuna, e me rende muji Kam. Ende-enden pujin si ipenangkih kami, enda labo terjeng babah kami saja ngenca, tapi rehna i bas pusuh kami nari. Sebab igejapken kami ras idat kami nanamna uga nggeluh ras Kam. Kam si nampati kami, Kam si nelamatken kami, keleng ateNdu ras kiniulinNdu tetap iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Alu bage situhuna la lit alasen man kami selain muji Kam. Bapa si ni Surga, jadikenlah kami, Tuhan, jadi anak-anakNdu si katawari paksa pe ersaksi arah kegeluhen kami, arah babah kami, bage pe arah kerina alat-alat musik si banci ipergunaken kami. Alu bage, maka reh bagesna ka pe penande kami kerna Kam. Reh bagesna ka pe pengangkan kami kerna kuasaNdu si tetap iberekenNdu man kami kerina. Endam pengarapen kami, Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keriamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh paksana kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata kerna persembahen. Ibuat i bas Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si geluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahenta, mari ras kita rende muji Tuhan. Mari sipuji Tuhanta si badia. Bapa kerna persembahen bage pe ras doa syafaatta ras kita ertoto. Igejapken kami, Tuhan, maka kerina si lit i bas kami enda bekas pasu-pasu Tuhan, janah sada bagin pasu-pasundu e ijadiken kami jadi persembahen pengasur kami. Pasu-pasundu persembahen kami enda, Bapa, gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken gerejandu guna kiniulinna, janah i je pe tetap terpuji Kam. Man kami kerina anak-anakndu si enggo nehken persembahen enda, ipasu-pasundu kami, gelah i bas wari-wari seh enda reh ngasupna kami, lako mere si lebih mehuli asangken si genduari, janah banci pe ijadiken kami daging kula kami enda jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Bapa ertoto kami man bandu, nandangi kerina kemahen-kemahenndu, serayan-serayanndu, si ipercayakenndu guna ngelai i tengah-tengah runggun enda khususna, nandangi kemahenndu pendeta, pertua, diaken, emeritus, raduken pe ras keluarga norana ras anak-anak i tengah-tengah jabu kerinana. Bapa si ni Surga, tetap iberekenndu gegeh kesehaten kengasupen, kiniersadan arih man bana kerina Tuhan. Gelah i bas situasi pandemi Covid bas paksa si genduari enda pe, tapi pelayanan e la pernah ngadi, tapi secara kreatif dan berinovasi Tuhan, serayanndu enda kerina banci tetap ndalanken pelayanan, semaka ngawan ni perpulungenndu pe tetap igejapkenna uga kehadiren gereja i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man bandu, nandangi kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, bage pe pengurus kategorial i bas tingkat runggun, bage pe ras i bas tingkat sektor. Enda pe Kam kerina si masu-masusa, Bapa, sebab i bas pelayanan si idahiken anak-anakndu enda pe kerina tentu banci erbahanca maka pelayanan pe lebih maksimal i bas situasi bagi si genduari enda. Tuhan, ertoto kami man bandu, nandangi kerina kami anak-anakndu si banci ikut muat bagin i bas kebaktin Minggu i bas wari sendah enda. Tuhan, kami sebagai orang tua, bapa nande i bas jabu, bage pe sebagai anak-anak, anak-anak si kitik i bas masa pertumbuh kembangenna, anak kami si remaja si menanjak ku dewasa, bage pe si dewasa i bas paksa genduari enda. Tangkas man bandu, Tuhan, erbage-bage perbeben, erbage-bage persoalen-persoalen si megati iperhadapken ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. Lit waktu-waktu tertentu tempa-tempa lanai akap kami lit dalan pulah, la akap kami lit nari titik terang si banci jadi gegeh man kami guna ndalani perbeben si lit. Tapi tek kami, Tuhan, maka kuasa Tuhan ndauh belinen asangken kerinana, janah kuasaNdu e, Bapa, si empengasup kami guna banci kami ndalani ras ngelewati kerina perbeben si lit. IbahanNdu kami tampil sebagai pemenang, ras i bas paksa kami jadi pemenang, i je Kam me jadi sada kesempaten guna kami ersaksi kerna uga belinna kuasaNdu si tetap numpak-numpak kegeluhen kami. I je ka pe me kami ngasup guna nehken ende-enden pujin kami man Tuhan. I je ka kami ngasup guna tetap ngataken bujur man bandu. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami. Dikune kami, lit ka tersehi sura-sura kami. Enda pe ajari pengasup kami, Bapa, gelah ula kal jadi kesombongen kiniganjangen rukur man kami, tapi tetap enda pe ibahan kami jadi sada kesempaten naksiken kerna belinna keleng ate ras kuasa si iberekenNdu nandangi anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi kerina kegiaten, dahin-dahin pelayanen si enggo iaturken i bas runggun enda, si bakal ilaksanaken i bas wari-wari si reh enda. Mindo kami, Tuhan, nandangi kerina serayanNdu, nandangi ngawan ni perpulungenNdu kerina, i bas dahin si enggo iaturken Tuhan si masu-masu, gelah banci radu ras kami kerina guna ngikuti kegiaten-kegiaten enda, janah i bas paksa kerina kami terlibat, kerina kami ikut muat bagin mahan bana, maka perpulungen kami, runggun enda pe banci lebih maju i bas wari-wari si reh enda, kiniteken kami pe banci lebih paguh, kiniteken kami pe banci lebih nteguh. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi kerina anak-anakNdu, serayanNdu, si enggo ipakeNdu guna ikut muat bagin i bas pelaksanaan rekamen kebaktin enda. Enda pe Tuhan tetap si masu-masusa, gelah arah pelayanan si enggo icidahken pe tetap terpuji Kam baba kemalemen ate pe man kami kerinana. Tuhan, ertoto pe kami man bandu, nandangi kerina senina turang kekelengen kami, si bas paksa genduari enda iperhadapken i bas sakit pinakit, secara khusus si enggo sakit menahun. Tuhan, mindo kal kami man bandu, Bapa, gelahna nandangi kekelengen kami enda raduken ras keluarga i bas situasi si terjadi, Tuhan. Ula kal erbahansa kote kinitekenna, ula kal erbahansa ndauh ia i bas Kam nari, tapi tetap igejapkenna keleng atendu la pernah nadingken ia, la pernah erleka i bas ia nari, mampu ia berdamai dengan situasina, asa gegeh asa kengkasupenna tetap ilakokenna, janah arah pelayanan si ilakoken gereja enda pe banci mbereken semangat man bana. Tek kami, Tuhan, i bas kerina upaya-upaya si ilakoken keluarga, maka enda jadi sada dalan ibahan Tuhan guna mbereken pemulihen, guna mbereken kesehaten nandangi kerina kekelengen kami enda. Bapa, i bas paksa enda pe, dikune lit kekelengen kami si bas paksa enda pe terpapar COVID-19 enda. Enda pe mindo kami gelah Tuhan tetap si mbereken semangat man bana, tetap yang mampu untuk berpikir positif i bas situasi keberadaanna. Arah pangan ras inemen enda pe jadi gegeh si mbaru, si menaikken imun tubuhna. Arah imun tubuh si meningkat enda pe banci melemahken virus-virus si bas paksa enda lit i bas daging kulana. Tek kami, Tuhan, maka i bas paksana kekelengen kami enda pe banci pulih sehat mejuah-juah, janah kerinana enda pe jadi kemalemen ate man kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man bandu, Tuhan, kerna kerina anak-anakndu, i bas kami ndahiken pendahin kami i bas paksa genduari enda, kai pe dahin si dahiken kami, subuk si pegawai, si pengusaha, si perbinaga, ras dahin-dahin si debanna. Memang situasi COVID enda melala kal si erbahansa terjadi perubahan. Tapi melala pe perubahan enda, kiniteken kami la pernah berubah, kinijingkaten kami la pernah berubah. Tek kami, Tuhan, i bas dahin si dahiken kami, i je me icurcurkenndu pasu-pasu si simpar, janah berekenndu kepentaren man kami, guna banci ipergunaken kami kerinana, guna encukupken kebutuhen kegeluhen kami, bage pe i bas encidahken keleng ate. Bapa si ni Surga, pertambahen umur-umur perjabun pe si enggo ibereken Tuhan, enda pe bujur Bapa. Pasu-pasundu dage kerina anak-anakndu kekelengen kami enda, i bas pertambahen umur bage pe umur perjabunna, reh ngasupna ia guna encidahken kekelengen, reh pentarna ia i bas makeken wari-wari si ibereken Tuhan pe man bana. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, i bas ngujungi kebaktin kami enda, maka melala denga ka dahin-dahin si ate kami ka pe idahiken kami, enda pe tetap Tuhan si masu-masu, gelah dahin enda pe kerina banci idalanken kami alu mehuli. Enda pengarapen kami, Bapa, reh kami man bandu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Sipuji Tuhan alu ras kita rende. kita dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakeken geluhndu mpekena-kena doni enda, guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda, guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen zaman. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, mari ras kita ertoto. Ersemulih kami reh ku adep-adepenNdu si badia, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga. Erkite-kiteken kebaktin kami i bas minggu enda enggo erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, ipersingetiNdu kami ulihi i bas minggu Kantate enda, gelah kami tetap muji ras permuliaken gelar Tuhan segedang-gedang geluh kami. I bas situasi si uga pe Tuhan, iajukNdu kami, ipersingetiNdu kami, gelah kami tetap muji ras permuliaken Kam segedang-gedang geluh kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami i jenda kerna serayanNdu pendeta kami si enggo melala ngerana kerna kataNdu man kami kerina. Kam si nuankenca ku bas pusuh peraten kami, Tuhan, gelah katawari paksa pe Bapa kami ngasup rende muji Kam, Tuhan, segedang-gedang geluh kami. Pasu-pasuNdu dage serayanNdu pendeta kami enda i bas pelayanenna. Pasu-pasuNdu seisi jabuna, Tuhan, gelah katawari paksa pe meriah ukurna adi tetap iberekenNdu hikmat kepentaren i bas ia nehken kerna kata Tuhan man kerina kami ngawan ni perpulungenNdu, bage pe lako mberitaken beritaNdu si meriah ku belang-belang doni enda. Tuhan, enggo dung acara kebaktin kami i bas minggu enda. Ate kami i bas jam kentisik enda ka pe sirang mulih sada ras si debanna. Kam dage Tuhan si nemani kami, si ngarak-ngarak kami seh ku jabu kami sekalak-sekalak jumpa ras keluarga kami lit i bas mejuah-juah. I bas mentasi sisa wari enda pe erpengarapen kami man Tuhan. Kam tetap si njaga, si ngkawali, si nemani kami, si mereken kesehaten, gegeh, Kesah Si Badia, gelah alu bage Tuhan malem ate kami, meriah ukur kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Gendek toto kami, Bapa, i babo pemindon kami, ampuni kami i bas kerina salah dosa si nibahan kami, gelah alu bage metunggung kami ngaloken pasu-pasu si reh i bas Kam nari. Endam toto sembah kami, Bapa, iendesken kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah.